Oc, seng lengc sic gorx lengc duqv gorngv loic laangc, lengc sic lengc sic tienx cuonx. Sox gorngv sox gorngv gorx laanh muonc aqv, wuov se mbomc dorh aeqv, jiex weic guv ndorh gorx jiex weic yomv hoc sic naamh caeqv kaaix mengh sic. Zongc zuqc gorx sanc ceng huox muoc gorx sox gorngv yaac se gorx laanh muonc yaac se gorx guv ndorh aeqv, jiex weic sueic mbuonx ndaauv siangx. Dongh zorc zengc maengc siouc zorc zengc njien yaac se gorx caeqv kaaix mengh sic yaac nyaangc hiv tienv fuqv gorx div fuqv. Yangh jangx gorx zueiz fuqv gong zoux gorx faanx dauh gong zoux fongx dauh gorx guanh cung dimc yaac se gorx zueih jangx fih naaiv wuonh dimc yaac se gorx yietv zaih. Huv huv hiv dongh zorc zengc oc mengh huoc jiex jaax oc sic laangc. Hiv saax gorx ndaangc loz saax oc nyaangc hiv gueic yie faatv ceng yuonh huaax oc huaax nguaaic nguaaic. Liouh jiex gorx sic tien gaamv daaih doz yiem mbaauh sic gaax gorx samx hnyouv gorx sic gaax duqv nyanc maanc. Tien haav miev ziex ceng wuonv ziouc gorx ceng oc seng. Lengc sic gorx lengc buv gorngv loic laamc. Lengc buv lengc buv tien zorc gorx sox gorngv sox gorngv gorx dongh tengx juov haav laanh zorc gorx mbungh se guv ndorh aeqv, jiex weic sueic mbuonx gorx ndaauv siangx yongh hoc sic naaic gorx caeqv kaaix mengh sic gorx zongc guoqv sanc ceng gorx huox muonc sox gorngv. Dongh zorc zengc maengc aqv siouc zorc zengc jiex gorx yongh hoc caeqv kaaix mengh sic gorx fongx zaux yaac se gorx nyaangc hiv tienv fuqv gorx div fuqv. Yangh ganh sueiv fuqv gong nzox fongx zaux gorx guanh cung dimc zueih jaax fih gorx wuonh dimc yaac se yietv zaih. Tongx doqc yaac se gorx buov weic sienx zuqc gaax se gorx orn zaangv deix ndaauv gorx guanh gueiv hietc minh ciangh sic naaic mengh nyei gorx sox gorngv daaih ciangv liv noic. Huv huv hiv dongh zorc zengc oc mengh huoc jiex jaax sic laauc lengc. Tov mbe hiv saax gorx ndaangc loz saax oc nyaangc hiv gueic yie sic. Miev duqv daaih tien haav cuonx laauh muoz gorx huaav toi saax baav suei. Jauv longc gorx hormx suei gorngv yangh ganh ndaauv faanv baav i ngaanv. Dongh fuqv longx fuqv hoz i fuqv leiz zaangc yaac gorngv duqv tien sienx. Auv ndorh aeqv, nueic oc nyutc wangc orn gorngv dongh ceng qiex ceng zaqc baac gorx miev ziex ceng. Wuonv ziouc gorx ceng oc seng lengc sic gorx lengc buv duqv daaih gorngv loic laamc. Duqv daaih duqv daaih tien coc gorx sox gorngv sox gorngv gorx yaac se guv ndorh aeqv, jiex weic gorx dongh tengx juov haav. Laanh muoz gorx ndaauv siangx guv ndorh aeqv, jiex weic sueic mbuonx gorx ndaauv siangx yongh hoc sic naaic gorx caeqv kaaix mengh sic. Yaac se gorx mbe nyaangc hiv tienv fuqv gorx div fuqv yangh ganh sueiv fuqv gong nzox. Fongx zaux gorx guanh cung dimc yaac se gorx zueih jaax fih naaiv wuonx dimc yietv zaih. Tongx doqc buov weic sienx zuqc gaax sienx yaac se gorx orn zaangv dix ndaauv guanh gueiv yaac se gorx hietc minh ciangh sin. Mengh nyei gorx 27 ziv nyei gorx jiepc jaiv bungx hiaauv sox gorngv saax ciangv liv noic. Huv huv hiv dongh zorc zengc oc mengh huoc jiex jaax oc sic laauc. Fongx cin cuv sic gorx jiex buonc sic zengc gaax sienx sic gorx duqv huv sic. Zengc gaax laav hangx nzuonx sic siangx weic loic yienh gauh baav ziqc nyic. Sic ceng saan zengc zengc saan gaux nziex gorx siou guai zaux faanv faanv. Ndaix ziqc gorx yietv saan nzuonx baaih ceng saan gorx gaux nziv yietv nzoih. Weic mbapv gaax ziqc jiemh nyanc jiemh sic gorx faanv daav yietv ndongc gaax ziqc gorx yaac se zuqc ziouc sic ziex guaav saauv guaav haav naamh nziv ziqc nyanc. Mbaeqc gaax daaih namx siouv ninh gaax muonc ndaauv siangx. Zinh zieqv ih loix siangx daav buov weic sienx zuqc gaax sienx naaiv heuc leiz gorx faanv corc caeqv gaaix. Mbaeqc mengh tienx diepv duonx nguaaiv guaix ciangx daaih gorx yaac se jiemh nyanc ih loix gorx sic naamh zongh guoqv saan ceng huox muoz gorx sox gorngv dongh tengx juov haav. Laanh muoz gorx ndaauv siangx yongh hoc caeqv gaaix mengh sic nyaangc hiv tienv fuqv gorx div fuqv yangh ganh sueiv fuqv gong nzox. Baeqc fongc zaux yaac se gorngv guanh cung dimc yietv zeiv, zueih jaax fingx gorngv wuonx dimc yietv zeiv, yaac se tongv doqc buov weic sienx zuqc ganh sienx. Orn zangv yaac se deix ndaauv guanh guei ziepc naaiv se hietc mingh ciang sic naaiv mengh nyei 27 ziv nyatv. Jiem jai gorqv bungx hiauv zeiv caux nyic sic soqv gorngv saac ciangv liv noic. Baaix cing yietv jin ciangx saax gorx weic ndaauv nzuonx mienv taamh ziouh hengx yuoqc huv huv hiv dongh zorv zengx o maengx huoc jienv jaax sic laangc. Bin youz longc meih nyei hnoi. Aa, naaiv mienv muoz yaac se suotv duqv horc ndiuh loiv luv horc ih fongc nzengc. Kaux mongc yaac se yiem ganh eng hoc yaac se caeqv gaaih mengh siec fongc zaux yaac se zueih wuonh yaac se guanh cung dipc yaac se yaac zaih. Tongv doz yaac se buo weic fin-zouv ga'sien i coux da'eix daaux aqv yaac se mbev yaac se guanh gueih baeqc hietc minh yaac se qin ndinc aqv gauh gorqv yaac se bueiv buo weic fin-zouv ga'sien aqv yietv ninh yaac se mbev aqv saac ciangx yaac se liz nuoc ei yaac se yietv aqv jinx zienh maengc aqv nyienh nqaeqv cien liv gueiv nqaeqv ziangv ziv nyienh guanh yietv nyietv guaiv guanh yienh sic. Haav dingc nyietv nziv zeiv cauv nyic sic soqv gorngv saac ciangx liv nueiv faanx ndaanh liv nueiv ei daanh tengx hoic yaac se daanh tengx yietv mengh ndongc nziv yaac se mengh sic yaac se mengh tien faanv gaaih ndaauh kaux yiemc yaac sic mbuo yaac se sic fuqv fongc nzoc goiv ceng sic nangc buonc saan ndaauv siangx. Nzorng jeiv yaac se nzorng jeiv huaav o, nzorng saan nguaav gorx uv buix huaav weic cietv ndongh yuonx moc maanc ndongh haav orm lingh saan ziem baac jienv lingh guaiv ziem baac ziec yaac se mbev dongh tengx ndaauv siangx. Huaav weic daaih sic bienh tengx siouv sic hnyouv ndorngx yaac se huaav weic yaac se dongh gorqv huaav weic dongh haaix. Naamh gorqv huaav weic naamh haaix, faix gorqv huaav weic faix haaix, yaac se baqv gorqv huaav weic baqv haaix, zongc gorqv huaav weic zongc haaix, yaac se huaav bienx huaav bienx loz buonv ziv ndienc hoc sic haaix, yaac se dongh zorc zengx mengh siouv zorc zengx jinx lengh sic lengh buv duqv daaih tienx cuonx dongh daauh namx daauh sic daauh baav daauh sengx. Sienx zuqc gorx gueic, sienx zuqc aac, sienx mienh, baav jien oc, sienx, meih sienx diex duonv maanc sienx oc, gaax saanh mbeih saanh faaux oc, sienx mbienc guaix guaix oc, longx mienh oc, guaix guaix sienx mbienc gaax saanh mbeih mbeih ndaauv aac, siangx seix oc, zorqv seix oc, biux meih apv zoix mbeih nyungc aac, buonv sic daaih zorqv oc, zongx buonv oc. Yaac tien li tien daaih baac tien sic, sic luv sueiv oc, jauv daaih daaih, tien fuqv sic fuqv yaac daaih fuqv fuqv, gamh daaih sic, gamh daaih sic fuqv tien sic sieqv oc, tien mengh laanh maaz oc, buv lungh longx dengh, gorngv taaih gaaih, dengh gemh lorz sic gaax daaih mengh, ndoh nziex oc, gorngv sic yiem yaac sic fuqv daaih fuqv buonv aac, yaac horpc sengx zongh mbe zuqc yongh oc. Doz loih yongh hoc, gaav mengh sic gaav ndaaiv sic, dongh ceng ndaauv ziangx oc, bengx qiemx oc. Yie mengh ndoh nzic caux gaav mengh sic, nyeic gaav ndaaiv nzic dongh tengx ndaauv siangx oc, dengx qiemx oc, ndaauv qiemx ndaauv mbe yaac duonv aac, saanh yaac oc, duonv qiemx mueiz oc, yaac heuc guaiv yaac leiz, hieh saanh mbe duonv gueic, hieh saanh aac, luqc sienx zuqc gorx gueic, sienx zuqc aac, ndaanx ciev nienh maanc doic oc, baav qienh oc, lienc mengh tien diex duonv oc, maanc cienh oc, nienx yaac yaac gaax saanh mbe qienh lienh aac, weih ndaauv aac, yaac yaac gaax saanh mbe saanh baaux oc, zengc qienh lienh nguaaic guaix oc, longx nyienh oc, dengc nguaaic guaix qienh lienh gaax saanh weih ndaauv oc, nzuonx zongc yaac siang-sengx zorqv zengc oc, mengh biux mengh apv zoix mbe nyunc wangc aac, ndienx dangv mbengh dengv korngc hieh yongh zengx daaux guangc oc, qienh longc jaax jiv lienc mengh tien diepv duonv maanc cienh oc, nienx yaac yaac gaax saanh mbe saanh baaux oc, zengc Cien lietc nguaaiv guaaix mbeix longx nyanc oc. Dengc nguaaiv guaaix mbeix cien lietc aac, gaax saan oc, weic ndaauv oc, nzuonx zongc yaauc siang-seng zorqv zengx oc. Maengx wuonh sic mbeix aav wuonh aav biouv maengx mbeix aapv zoih nyunc wangc oc. Ndienx wuonh sic daaih sorh oc, zongv guonh oc, saaux hoc doic cien lietc aav weic ndaauv oc, nzuonx aapv haaix youh gorx zinx zueiz hnaangx huv henc weic lorz leiz guv nguaaiv liz hnaangx gaaih saan maengx yungz nzoih tuv dic oc, yungz hiuv aav guv mborqv feix saan daaih ziv daaih liz sienx guv oc, laengz ndaanx zong seng sorng sorng nzoih haav gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc gorngv faanh oc, ndaanx. Meih haih nie daaih laac? Nie yie nzaaux nzengc oc. Tangx gorx ziouc zanc ziangh guonx, huv yongh sanc tongx doz tienx luonc. Da'hoic dic fuqv hiv guanv sanc, siemv mbic gorx nyienx waac hoic guaix sanc tongx. Meiv tienx haav guaix sanc duqv paav ngorc, nziex morc gorx siou guaix zaux faanv faanv. Daaih nziex gorx yietv sanc nzuonx baaix ceng, samx njuov gorx ziangh guonx gorx yietv nzoih lamh. Fongc ceng cai fongc ceng, siang yuonh ndorngx gorx ndorngx ziangh guonx. Ndaauv daaih jiem kueix gorx apv, jiem kueix gorx tiex apv zungv maanc cienx. Baav cueix gorx nyienx gan nyienx sai nyienx suiv maaiz, meiv nzuonx cueix siou guaix duqv saangc cuonx. Ndaix nzic yietv sanc nzuonx baaix ceng, sic caaix ziangh gorx caanv muonc ndengc. Meiv fongc ceng yuonh gorx ziangh guonx, sanc daaih liouh lauh liz gorx caanv buv jiem. Meiv nyienx zoih meiv nyunv wangc ndienx siang-caatc, yietc zoih guangc wangc horc gorx cuoqv muonc. Lengv bengx gorx hiv mbi duqv duqv sic miaux, meiv sic baanh siou guaix zaux faanv faanv. Ndaix nzic gorx yietv sanc nzuonx baaix ceng, sic caaix ziangh gorx caanv muonc ndengc. Meiv yaac se gorngv fongc ceng, fongc ceng haav yuonh sanc ziouc ziangx, yietc yietc caaix ngorc zorqv aqv ciangx sanc. Jiem nyei gorngv sic yaac se gorngv loic ceng ngorc, nziex morc siou guaix gorx zaux faanv faanv. Ndaix nzic yietv sanc nzuonx baaix ceng, sic caaix ziangh gorx caanv muonc ndengc. Hiuv duqv daaih ong mingh fai mv haiz mbuo ninh mingh lov mbuo muangx longx duqv ninh bingx la'haeqv mbuo. Haiz ninh gorngv kaeqv waac se gorngv henv deix naaiv. Buoz-youh paaih buoz-youh peux, yauz nor gorx baac kauv gien buc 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 yauz qiex aqv, yauz paaih peux naaiv, ngaanc cienh yauz saah ciaa maaiz zueiz yinh buc yauz hueic lov suo yauz hueic oc. Sorv yauz hueic. Hlo ndaaih yietv buc hnaangx gorngv doz cuotv ndaauh, mv sic hnaangx gorngv laanh jauv zaux. Diex sic hnaangx gaax jiem nyei hnaangx gorngv buc nziex sanc nziex guaix duonv zongx youz. Buv ndaaih nyic buv hnaangx gorngv mbenc doz aac, guaix aengx hiaangx, doz cuotv hiaangx, faanh caanv mbenc nienh zongc zuqc mbaamh saanx. Mbenc tien sic jiex nyanc mbenc hnaangx gorngv buv nziec saanh orqc guaix zaux faanh faanx. Huv ndaaih saan buv hnaangx gorngv mbenc doz aac cuotv nzengc. Mbenc sic yaac se hnaangx gorngv nzuonx mbaamh zengc. Tien sic jiex nyanc hnaangx gorngv buv nziec saanh orqc guaix siouv guaix baav lauh ndengc. Huv ndaaih sic buv hnaangx gorngv mbenc doz aac, mbenc daaih lorz nzengc, daav hoic jiem zingh mbenc guaix saanh gengh. Nyienc muonc nyienc doz ciangx orn lorz faanh aac doz mbenc guaix aac nziec muonc yaac se zaamv nziec zengc. Huv ndaaih hmz buv hnaangx gorngv mbenc aac doz aac, huov nzengc nziec saanh orqc guaix mbenc gorx hnaangx zengc. Tien sic jiex nyanc mbenc hnaangx gorngv buv nziec saanh orqc guaix gorx hnaangx zengc. Huv ndaaih luqc buv hnaangx gorngv doz tienx ndorngc nziec saanh siouv guaix laapv liangh horngc. Tien sic jiex nyanc hnaangx gorngv buv nziec saanh siouv guaix mbenc siangx tienx ndorngc. Huv ndaaih catv buv hnaangx gorngv mbenc doz aac guaix aengx bienh, mbenc paanh duonx mbenc nziec saanh zienx gueic tienx. Mbenc tien sic paanh aac hnaangx gorngv paanh duonx liuz, nziec saanh yaac se nziec morc yaac se baac doz mbenc aac nziec morc siouv guaix doz mbenc baac doz bienx. Huv ngorc hiv mbenc dongh fangx mbenc daaih njiec faanh, dongh fangx mbaamh guaix siouv guaix mbenc zaux faanh faanx. Mbenc ninh yorc baav aav tuix mbenc baav aav saauh mbenc ziouc zuqc hiv, laaic doz zaamv cuv baav lauh gorn. Huv ngorc hiv naamh fangx daaih njiec faanh, mbenc qienx lienh ziouc zuqc gorx hnaangx hoic. Ninh yorc baav fangx ga'sienh mbenc nyienh jaa zaeqc aav, nyienh jaa mbenc yangh nyienh nyienh dingh huv, mbenc songx doz nyunc waangc ndienx siangx zaamv ndau hoic. Huv ngorc hiv sic fangx daaih njiec faanh, sic fangx yaac se gorx qienx lienh ziouc zuqc baav weih ndaanx. Ninh yorc baav tuix ga'sienh huv ov zaamv ndau gaax songx nyunc waangc ndorngx. Huv ngorc hiv baav fangx daaih njiec faanh, yaac se gorx winh jaa ciangh guaix duonx zongh njoux. Ninh yorc baav saauh mbenc ziouc zuqc guaix zaamv ndau gaax songx siangx tienx ndorngx. Huv ngorc hiv zongh yaangh daaih njiec faanh, yaac se gorx winh jaa yaac se gorx ciangh guaix mbenc duonx zongh njoux. Ninh yorc baav tuix muonc nzienh laapv tien sic saauh zaamv njunc muc faanx.